Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Þá ætlum við aðeins að ræða móður jörð, Reykjanesríkin. Þar hefur verið svo þróun undanfarið að það má segja að þensla jarðskorpunnar hafi fyrir nokkru náð lágmarkshæð svona fyrir gos og við erum öll spennt að vita hvað vísindamenn segja það hvort þessu sé kannski bara lokið eða hvað sé líklegt að gerist næst. Hann mættur hérna einn af vinum samstöðurinnar, Þorvaldur Þórðarson, eldfjallafræðingur. Vertu velkominn, Þorvaldur. Takk fyrir. Hvað segirðu? Heldur það verði bara að það sé búið? Það er náttúrulega ein sviðsmyndi sem er mjög möguleg í öðruvíkinu. En við getum ekki fullvíst það að verið vissir það að þetta sé búið. Það er búið að samnast kvika fyrir náttúrulega undir Svartsengi í þetta grunnstæðu kvikugeymslu sem þar á 4-5 kilometra dýpi. Og það magn núna einhvers staðar það bil 20 milljón rúmmetrar sem tiltölulega nálægt hámarkinu sem hefur safnast fyrir fyrri atburði. Gætu þið mikið gos ef það myndi brjótast? Já, nei, það byggir kannski öðru, það geti alveg verið, fyrir því hvað meinum við mikið, ef við erum að hugsa afl, að þá myndi ég halda að þetta gos myndi kannski frekar vera aflminna heldur en fyrir gos. Og ástæðan fyrir því það að það hefur tekið lengri tíma að safnast fyrir, það hefur tekið lengri tíma að þenja kerfið dálítið og þannig að kannski spennu myndunin kannski ekki eins átakanleg. Meiri sprengikraftur að það hleðast hratt upp. Já, það hugsanlegt að það geti verið þó það sé ekki endilega alveg fullt sönnu vísindi, en það svona maður álíktað allavega. Það tók 3 mánuði að safna fyrir síðasta gos, núna eru konu vel yfir 6 mánuði. Já. Þannig að þetta meira helmingi hægar. Já. Þannig að spennumyndunum gæti kannski verið aðeins, kannski ekki alveg eins mikil þensla á þessu og hún kannski dreifðari líka. Hún hefur meiri tíma til svona að dreifa sér aðeins. Þetta þá orðin lengsta pása? Þetta var langlengsta pása. Langlengsta pása. Já, og það svo staðan núna í dag, ég var nú að skoða, kíkja þess á þetta núna fyrir dag að þá landrisi búið að vera tiltölulega flatt núna undanfarið og jafnvel farið að komið sig. Og ef það rétt, þetta nú ekki margir mælibúndar, þetta kannski 1 eða 2 mælibúndar á einstakastöðum. En ef það rétt, þá getur vel verið að við séum á leiðinni í gos. Já. Þannig að þegar þetta verður spilað í kvöld allavega ekki hugsa að þetta kvika sé komin á ferðina, skilur. Ef það verður landsig, þá náttúrulega þýðir það að taka kviku út úr geymsluhólfinu og það getur náttúrulega endað í gosi, en það ekki endilega fullvist að enda í gosi. Ef við töpum fyrir Sviss, þá kannski bara... Já, þá geti móðu jörð orðið ansi reið. Það eins gott fyrir okkur, það ekki tapað fyrir Sviss. Þetta við erum konur svona lágt, við erum búin að vinna Svíana, við meðum ekki fara að detta niður og eftir á sama planið og vorum áður fórum í Svíana. En þegar þetta spjall verður spilað, þá vita hlustendur og áhorfendur hvort við höfum tapað fyrir Sviss eða ekki. Við erum ekki beinni. Nei. En ef þetta spennandi, mjög spennandi, en ef það brýst ekki upp, þá kallast það þá ekki kvikur hlaup, þá ekki alveg ljóst að það mun finna sér einhvern farveg neðan. Men hafa notað það orði, ég nú ekki mjög hrifinn af því orði. Það ekki? Nei. Þetta náttúrulega það hefur orðið fæsla á kvikunni. Já. Og ég held nú sé nú ekkert að hlaupa þetta niðri, kannski reynslisaðin hann nú ekki neitt svakalega mikið, þetta innan við 1 metr á sekundu, vel innan við 1 metr á sekundu, jafnvel innan við sentimetrin í svona tilfellum. Þannig að það var alltaf að kalla þetta hlaup, hvað það spretthlaup. Og en hún á hreyfingu og það þýðir að hún alltaf að færa sig til og færa sig upp. Og það þá innskot og
það náttúrulega það sem við erum búin að vera að horfa á. Þetta búið að vera það margir atburði. Við erum komnir í heildina með 12 og 9 atburði á Sundhnúkaröðinni sem hafa endað í eldgosi. Já. Og einn atburð sem á því kerfi sem hérna var endað ekki í gosi. Og í öllu tilfellum virðist það að hérna Svartsengisvæði það sígur þegar atburðið þar að stað. Því þá þetta taka þá kviku út úr þessu hólfi sem þú varst að safna henni í. Og þá náttúrulega hefur kvik á hreyfingu og í flestum tilfellum eða 9 skipti hefur hún komið upp til yfirborðs en einin gerði það ekki. Hún getur náttúrulega alveg farið á ferð núna og bara ákveða að halda þessu undir yfirborði. En hún getur líka tekið, og mér finnst það líklegra, ef hún fer á stað kvikan þá fari hún upp eftir sömu gosrásinni. Hún er búin að gera í öll 9 skiptin og komið þar til yfirborð sem þetta hérna rétt við sunnan við hérna Stóra Skógsfell. Og þetta er mjög afgerandi sem sagt hvernig þetta byrjar alltaf. Það er með 2 undantekningum þá hefst gosið raun og vera á sama stað. Þannig að það sem maður segir mér er að kvikan er alltaf að nota sama sömu pípuna eða sama farvegin upp yfirborðs. Þannig að þetta er svona mörgu sem verið að skjóta kviku inn í sama farvegin. Þetta hafa náttúrulega verið mjög óvenjulegu tímar og það er búið að hrikta í sálum og beinum og innviðum náttúrulega sérstaklega Grindvíkinga sem að bara mistu sitt þorp þótt að sé nú kannski eitthvað að byggjast aftur upp núna. Eftir því sem að líður lengra og það er tíðindalítið aukast á líkurnar á að maður eins og þú stýrir fram og segir þessu er sennilega að ljúka. Já, en það náttúrulega eru sko ákveðin svona ákveðin aðferðafræði sem notur og Veðurstofan er svo stofn sem ber ábyrgð á þeim hlutum. Þannig að það er hennar að rauna að segja taka ákveðin hvernig þetta er búið og ekki. Við getum svo sem allir hatt skoðun á því. Já. Og við gerum það. Og þín skoðun er? Og ég held við séum komin að endamarkunum. Já. Og þannig að vonandi er þetta bara þess að ljúka og sérstaklega þá fyrir Grindvíkinga þannig að þeir geti farin og snúa sér að þeim hlutum sem þeir hafa mestan áhuga á halda áfram í lífið og reyna að halda áfram að byggja upp sitt samfélag. Svo er náttúrulega hliðin á þessu máli er náttúrulega þegar við erum í svona atburðum og það eru sett fram hérna svona hættumat og annað þá verður maður líka að horfa og sérstaklega kannski í ljósi reynslunar og þekkingarinnar eru þau hættumat raunveruleg en segi raunsæ. Já. Hefðu við getað gert betur? Var þetta kannski óþarf að vera með svona stór svæði undir sem í hættu? Ástæðan fyrir því að menn gerðu það er hérna sumir töldu að það var kvika undir Grindavík og kvika tegið sig langt þarna norður eftir. Það eru líka uppi túlkanir á þessum gögnum sem við erum með sem að hallast frekar að því að það sé ekki og hafi ekki verið kvika undir Grindavík. Nei. Og ekki þarna lengst norður eftir heldur. Þannig að raun að veru er hættusvæði töluvert minna. Ef þú tekur miðpunktinn á og það sem að kvikan yfirleitt kemur upp þá hefur nær gígaröðin í sikkur áttina 4 kílómetra frá þeim miðpunkti og það er alveg hægt að hugsa sér það að kvikan hafi komið upp í svona frekar afmarkri rás að dýpi og byrja síðan gosið á stuttri sprungu það rétt sunnan við Stóra Skógsfell og síðan hafi efsti hlutin af því það sem er í stökkuskorpina opnast upp og svo breyst út þannig og mynda þessa 4 kílómetra langa gírsprungu en þá því að öll kvikan er beint undir Sundhnúkum og tiltölulega lítið magnafinn hefur farið til hliðar og ef þú sættið við það módel og þú getur fært rök fyrir því að það módel gangi upp
að þá náttúrulega breytist hættumatið allavega út frá kvikuvirkni og eldgosahættu. En svo náttúrulega móti annar þáttur í þessu líka sem eru jarðskjálftarnir og jarðskjálftar eru líka hættur. Og þeir eru ekki bara eitthvað til þess að nota og leika sér með. Þeir eru raunverulega hætta og það er svo 10. nóvember. Aðal hættan 10. nóvember stóð ekki að væntanlegu eldgosi. Það varð ekkert eldgos. Það var svo lítið kvika sem fór að stað að hún hafði ekki afl og magt til þess að komast upp. Það voru jarðskjálftarnir. Jarðskjálftarnir voru mesta hættan 10. nóvember. Og þetta eru hluti sem að mér finnst að við verðum að reyna að setjast niður núna og skoða og sjá hvernig við getum bara greina gögnin og horfa á þau frá öllum hliðum. Hvað eru þá sem reyna að komast til þetta endalegri niðurstöðum hvernig þetta raun og veru var. Og síðan þá betur bæta okkar aðferðafræði við að bæði hættumat og ákvarðanatöku. Er ég að lesa því rétt þegar mér finnst ég svona greina undirliggjandi í orðum þínum að ef eitthvað þá höfum við farið offari gagnvart Grindavík? Mér persónulega finnst við hafa farið á langt og tekið þetta aðeins á langt. En mín persónulega skoðun svo sem skiptir ekki megin máli í þessu heldur það að við skoðum gögnin og rýnum þetta á vísindalegan hátt. Og skoðum alla hliðamála og það er það sem kannski gagnrýni einna helst það að hvernig menn hafa rýnt í gögnin og túlka gögnin hefur verið frekar einhliða og menn hafa ekki viljað ræða aðra möguleika og það held ég að séu mistök. Hefur þú setið fundið þar sem að þú hefðir viljað eða sem buðu upp á skoðanaskipti þar sem að einhverja skoðanir að þeim var bara rutt út á borðinu með offorsi? Já, ég hef setið fundið það sem að menn reyndu að hindra umræðuna en ég líka setið fundið það sem umræðuna fengið að ganga sem gang. Það verður líka bara að segjast alveg eins og að ég og Ármann við höfum verið útilokaði frá þessum fundum eiginlega nú undanfarin 2 ár. Er það? Já, það hefur verið, við höfum aldrei verið boðaðir á þessa fundi. Hvaða rökum hefur verið telt fram til þessa rökstiða? Það er engin rök, bara við erum sennilega óþægilegir. Hvernig þið tjáðu ykkur við fjölmiðla eða hvað? Já, nú verður það að spyrja þá sem að taka ákvarðanir hvernig þetta er gert, sko. Ég ætla ekki að fara að velta vöngum yfir því, en við höfum ekki komið að vísindaráðsfundum sem að almannavarnir og Veðurstofan hefur haldið í yfir 2 ár. Hvað finnst þér það? Mér svo sem sjálfur sér alveg sama. En þess að þetta snýst ekki mig. En í vísindalegu tilliti? Mér finnst kannski óskynsamlegt að menn ekki reyna að nýta alla þá þekking sem til í landinu og hafa þroskast til þess að geta tekist á við mismunandi nálganir og skoðanir. Já. Þetta eru nokkuð stór orð. Já. Það má alveg líka nota stundum stór orð til þess að fá fram allavega breytingar. En ég er ekki að segja þetta fyrir sjálfa mig. Ég hef engan sérstakann áhuga á að standa í þessu. Þannig lagað. Sko. Þetta er ekkit mjög mikilvægt fyrir mig en mér finnst það alveg bara henni upplóðið skilduna sko, að leggja sitt að mörkum til þess að hjálpa íslensku samfélagi þegar á reynir. Þú ert náttúrulega með doktorsgráðu frá, er það Bandaríkjunum eða Hawaii? Já, ég er með doktorsgráðu frá Háskólanum á Hawaii í eldfjallafræði. Sérstaklega það sem við kallum físísk eldfjallafræði sem að snýr að því að rannsaka og reyna að skilja betur eldfjall út frá þeim gosefni sem koma upp í eldgosum. Og er það ekki sérþekking sem að... Jú, það er... Og skildi maður ekki ætla að svo sérþekking við séum lítið leia með fámennur íbúahópur, skildi maður ekki ætla að framlaða þitt þyrfti að vera upp á borðinu? Maður er að halda myndi gagnast einhverjum en og gagnast einhverju leiti. En þetta snýst kannski fyrst og fremst það að menn hvað að segja fagmannleg vinnubrögð
og menn láti ekki persónlegan ágreining koma í veg fyrir það að þeir sem vilja og geta leggja sitt að mörk til þess að hjálpa íslensku samfélagi. Og þetta ekki bara á vísindasviðinu, þetta líka inn á til þess á verkfræðistofunum. Verkefnin voru einokuð af Eflu og Verkís. Kannski skiljanlega þegar farið í svona aðgerðir vegna þess að það kannski ekki marga verkfræðistofur sem getur tekið svona stórt verkefni að sér 1, 2 og 3 nema það var kannski þessar 2 en þegar það fór kannski hægast hefði ekki verið sniðugt að fá einhver aðra á borðinu líka, einhverja sem eru með sérþekkingu sem hefði getað hagnast sem kannski ekki til innan Verkís eða Eflu. Og þetta nú sama gildir okkar stofnanir, sko, eins og Veðurstofuna og almannavarnir og aðra, sko. Þetta snýst ekki hver bestur og mestur og hver fær mestu peningana. Þetta snýst það að þjóna íslensku samfélagi. Já, en reis þessi persónulega ágreiningur sem minnist á kannski út frá mismunandi nálgun, varúðarnálgun? Já, það má kannski segja það, eða mismunandi túlkunum á gögnunum og kannski skort á vilja að ræða mismunandi möguleika. Það menn voru mjög einbeittir í því að nota bara þetta eina mótið sem þeir eru með, sem þetta lárétta flæði eða kvikan flæði, lárétt neðan í skorpunni, einhverja marga vegalengdir og komið síðan upp í gosi. Og það verður náttúrulega að segjast alveg sögur að það ein hugsanleg túlkun á gögnunum. En það ekki eina túlkunin sem til. Það ekki neitt sannleikur, þetta ekki neitt staðfest vitneskja að skjálta svona hrinu eins og hafa komið í ganga í þessum atburðum að það sé alltaf að skrá flæði kviku. Það getur gert það í sömu tilfellum, öðru tilfellum getur ekki eitthvað annað verið í gangi og þetta hluti sem maður bæði þarf að skoða betur og menn verður náttúrulega kannski bara að vera opnari fyrir að vilja skoða þá hluti. Ekki bara vera með svona einstrengislega nálgun á túlkunni. Við höfum líka svolítið við þetta rauða borð leyft röddum óánægðra Grindvíkinga að heyrast. Hluti þeirra telur að það hafi verið gengið of hart fram og svona hinn dimmasta sviðsmynd hafi ráðið ferðinni. Já, og ég skil þá afstöðu alveg ágætlega. Og sko þetta snýst ekki hvort að ég hafi rétt fyrir mér einhver annar vísindamær hafi rétt fyrir sér. Þetta snýst alls ekkert það. Þetta miklu alvarlegra mál en það. Já. Sko, ef að þessi nálgun sem að Veðurstofan og jarðeðlisfræðingarnir hjá Jarðeðlisfræðistofnun hafa tekið að þessar skjálftahreinur og annað þegar skjálftarnir að fara lárétt út frá ákveðnum punkti að það sé kvika á ferðinni og það við getum staðfest að svo sé að þá hafa þeir réttlætt sína nálgun á hættumatinu. Því þá myndi það þýða að skjálftarnir fóru undir Grindavík að þá var kvika að fara undir Grindavík og þegar skjálftarnir fóru það lengst norðurettir þá kvika líka að fara það lengst norðurettir. Hinn hliðin á málinu og þetta náttúrulega ekki svona svart og hvít, þetta náttúrulega þetta spektrum, en hinn hliðin kannski hinn endin á rúsínunni, að hann að skjálftarhrínuna það áttu stað og það var gliðnun en það var ekki kvika með í dæminu. Og þá kannski engin kvika undir Grindavík, þá heldur engin kvika hérna norður á nálægt Vogunum. Og ef það er þetta sannreina það, þá breytist hættumatið. Þá þarf ekki að vera með stórt svæði undir eins og við vorum með. Og hvað máli skiptir það? Það skiptir miklu máli vegna það getur fólk geta verið í Grindavík. Ég er ekki endilega að segja að það hefði búið þar áfram, en það hefði verið hægt að vinna þar og koma atvinnuvegunum á stað og annað. Þetta penningur sem skiptir máli fyrir samfélagi. Minni þjóðhagslegi skaði. Já.
Þannig að þetta líka spursmál sem sagt að reyna að draga úr áhrifum af þessar atburða eins mikið eins og hægt Já, en á hinum endanum svo þessi ofur áhersla á að gera allt sem hægt að gera til að koma í veg fyrir að mannslíf glatist. Já, ég skil þetta allt saman sko og maður skilur þessu afstöðu en það hefur líka hægt að ræða þessa hluti og þessi hluti þurfa að vera upp á borðum. Þetta ekki eitthvað, þetta ekki í raun og veru ákvarðan taka fyrir einhverja 1 eða 2 einstaklingar sem sitja inn einhverja skrifstofu og horfa á tölvu. Þetta hluti sem þarf að ræða á miklu opnari veg heldur en gert er. Og ég greinið áður að þetta uppgjör, það er hafið með því sem þú ert að segja núna og... Ég ekki viss það, kannski ég reyna að hvetja til þess að verði gert. Já. En ég ekki viss að það verði gert. Nei. Það vaninn á Íslandi að menn fari í sjálfsmat og síðan stinga þessu í skúffu og það gerist ekki neitt og breytist ekki neitt. Og þetta ekki bara í tilfellu með svona atburði heldur. Þetta bara við raun og veru ansi margar stofnum í Íslandi og þar með Háskóla Íslands. Talið. Að fólk hrætt við að setja hlutina upp á borð og tala bara opinskátt um það. Það þekki ég líka eftir að hafa unnið á íslenskum stofnunum, þetta sem þú ert að deila hér. Já, en mér finnst þetta að vera alvarlegt mál. Það alvarlegt mál. Og ekki að því að það snerti mig á einhvern sérstakann hátt, heldur er þetta alvarlegt mál fyrir Íslands samfélag, en við erum að draga úr gildi þessara stofnana og hvað það geta gert fyrir Íslands samfélag með þessu. Við komumst ekki lengra, Þorvaldur, en þakka þér fyrir þetta og samtalið tók aðeins aðra stefnu en ég sá fyrir, en það nú það sem skemmtilegt við þetta. Já. Og en bara svo við klárum á svipuðum stað og við hófum spjallið á. Það ekkert að spá því að það gjósi endilega aftur líkurnar frá 0 til 100, finnst það meiri líkur en minni á að við fáum 1 gosið viðbútt? Já, mér finnst það nú og ég held að þetta sé nú alveg rétt sem að Veðurstofan hefur verið að setja fram hvað þetta varðar og allt svo leiðis og þeir eru alveg með þumalinn á púlsinum hana það eru meiri líkur á gosi og við getum fengið gos raun og veru hvenær sem það getur líka dregist eitthvað. En svona bjartsýnin í mér og svona bjartsýnistaugin, hún náttúrulega vonandi að þetta sé búið. Já, kæra þakki fyrir þetta. Já. Og áfram göngum við göttuna, kæru hlustendur og áhorfendur, ekki fara langt, nýr kafli eftir endatak. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast, allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna samstöðin svo mikilvæg. Hér pláss fyrir alla raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Alþýðufélagið frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is